Pues aquí estamos en un nuevo juego llamado Jurassic World. El juego. Resulta como que. Pero bueno. Aquí recolectando un poco le voy a bajar el volumen. Porque no sé, porque siento que no se escucha mi voz. Pero bueno. Haz cuenta de recolectar todo esto. Lo separé en secciones. Los herbívoros. Sí, no se dice herbívoros. Soy baboso. Los anfibios. Los carnívoros y los pteranodones. Vamos, que bueno, pues. Ustedes me entienden. Creo que no. Bueno, y pues mientras estamos jugando, les voy a dar un dato sobre los sonidos de los dinosaurios. A este. Espérame, no me desjuro. Empecemos. Y el dato, pues, es sobre los sonidos, ¿no? Como dije antes. Pues vean, varios han hecho sonidos sobre los dinosaurios. Como puede ser. Demos un ejemplo. El T-Rex, que es un poco. Se puede decir un poco más conocido. El cual es. Todos conocen el sencillito, el de las películas. Que es este. Y pues también está el de los científicos. Que es este. Bueno, según la ciencia. Ya perdí. Sigamos con el dato, pero los dos son suposiciones. Ya que me refiero con suposiciones que son ideas. Y pues ninguno es correcto, ya que no se tiene según registro del sonido de cada dinosaurio de esa época, del Jurásico. Solo uno, que es el Parasaurolophus, que los científicos utilizan su cuerno, el cuerno que tiene ahí en la cabezota, como cámara de resonancia. Es el único que se tiene registro del sonido. Y voy a jugar este código 19 y terminamos con el video. Es corto, no sé, pero un poco relevante. Uy, no entendía ese, no entiendo eso. Creo que tengo que... Se me va a escapar. Y de seguro varios ya sepan sobre el dato que les comenté. O algo, de seguro lo habrán visto o algo así. Pero otros de seguro no lo saben. Pero ustedes díganme, comenten su opinión sobre este dato. Y también comenten si es que cuál es el que les gustó más. Si el de las películas o el de según la ciencia. Y pues con esto terminamos. Espero que les haya gustado este dato. Y pues si es así, den un fuerte like, suscríbanse para que traiga este tipo de contenido sobre datos, sobre dinosaurios o sobre otros temas. También dejen en los comentarios qué temas quieren que dé datos o una explicación corta. Y pues con eso sería todo. Suscríbanse, den un fuerte like si es que les gustó y si es que no lo sabían. Pero bueno, nos vemos en un siguiente video.
hasta que todos seamos uno.